Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia jong Manipur gamsung a kiphinna chomcheh ume ti ho hi ihet diu ahin, hiche chungchang ho hin sei u hitin, Meitei hon ni nga sung hita chu shutdown abol u ahin, Tangkhul hon ni thum sung kiloikhomna, UNC kiloikhomna noiya chu ni thum sung hita chu shutdown abol u ahin, eiho langa Zomi ho lamkaina a nikhat tuni 22 April 2026 hiche ni a jong hi total shutdown ana bol uve ti ahin, mun thum jena hi shutdown um ahin, hiche achom chom a ama ama area kinei soh kei ahitai. Tua hi Meitei ho hin itobanga sei u henlang, khat ihiuve, Manipur gam chu khat ahi ti jongle tua jong hi imu thei u ahitai. Milong hon amaho umnau, aumna sese u hoitah a kivet u, eihon eiho umna sese kivet kol u, Meitei khatcha tong kha talou. Meitei in amaho umna akivet u, eiho Kuki chate aumna atoh kha lou ahitai ti pa hi kichen tah a tu chunga thilsoh a kona jong hi imu thei u ahin, tuni 22 April 2026 ahin, igamsung uva thil jat chom chom soh ho, igamsunga dinga i um ho le igamsunga dinga vetda um ho jong aban bana ihin sei diu ahi. Jan hi Tangkhul ho thilbol ho chu imu soh kei u ahin. Hichea tehsepi nun, hita chu ama hin masanga patna Kuki chate tuilahna ho hi ana tup jing dan ahin, agam hi adei mama dan ahin. Hijeh chun Kuki chate tuilahna ho chu pipe long mun khat sese asat set jong chu set nalaiyin achung langa chen tuilong ho chu abong ijat ham khat asoh e ti ho jong chu mu ahin, jana jong chu nupi hon thal akipat uvin hita chu avah le uve ti ho jong hi akimu kit in. Ahinla Center Force le State Force hon phatetah in hiche lampi a hi ding uva, langkhat langa Kuki chate, langkhat langa Tangkhul ho um, hita chu hoitah in aveng bit uvin, tuni chan geiya vang chu boina aumpon, chule hiche UNC hon ban abol pau, akou pau jong hi tuni chan geiya hi imacha boina umlouvin achelha in, jing nikho kho achaina ding ahitai ti jong hi ihet theina diuva neocha iga phon u ahin, amasapen in da umtah KOFIDA a kona member khat hi, chule eimi sunga dinga mi minthang tah khat ti ding jong ahitan, Pu Dehjamang ahung bei a kona hi tahchapa M Pauneo in pan ahin la a, hita chu eimi film ho jat chom chom, tulai a vet nom um tah tah ho film, movie jat chom chom ho jong ihin bolpeh uva, Kuki chaten hita chu kithang-atpi mama ahilouva ahile channel jat jat jong ana sem a, hita chu mi ajat jat jong hi interview ho jong ana bol a, hita chu ISTV mangcha a chu na ana toh ahin, ahinla boina ahung um a, Meitei toh ihung kisuboi uva patna hi aman jong boljom thei talouva, hiche ho boljom kitna dinga tohgon anei jing laiya, vangset umtah in tu jingkah pung 8 le keh lah a chu aman jong eina molimsan tai ti hi mu ahin, mi tampi hin athu ipi ti ham, ipi jeh ham ti hi tampi nahin dong uvin, hiche ho jong chu phat kilem tengle ihin sei diu hin tin, tuletua chu mi molim laitah a, ahiloule lunghem laitah a, hiche tobang thu aga kihadoh tengle hin thil hi anom jipon. Hijeh chun ihet theina diu le news a kiso dan dungjuiya jong chu ama phatna jeng bou kisei a, hiche jeh ahi ti chet chu kisei lou ahi jeh in, hiche ho hi ihin vel, ihin ol sei diu hitan tin. Tuletua Kuki chaten director jat chom chom inei uvin, ahiloule album thola a jong hi director Pu M Pauneo keu hilouva, hiche tahchapa M Pauneo keu hilouva, mi dang dang jong director tampi inei uvin. Ahinla M Pauneo hi achom ahina khat chu ipi ham tile, gam chom a hi director ho jong gajil a, hita chu eimi Kuki chate sunga hi iti film tho ding ham, iti ibol a hile min avet nom ham ti ho skill phatah a jil a, hita chu director a hung panga inam sunga panla tah khat mi ahin, masanga Pu Dehjamang ho loi ahilouleh film thona a director jat chom chom hon jong hita chu neocha cha chu ana jil jongle ama tobanga hi gamdang a ahilouleh state dang a gache a, hita chu patient neitah a gajil a ahilouleh professional tah a gajil doh a hita chu panla hi inam sunga um behseh lou in, film langa dinga vang chu Pu Pauneo hi director lang jong hi ajil thupi pen ahilouleh asang pen loi a jong het ahin, hita chu aman eina molliamsan na chung uva eihon jong Kuki Channel family ho le Kuki News family ho sesen jong ipohnat nau iga phon u hintin, chule a inkote a dinga jong hi taonan heu hitin, inampin jong hita chu inam sunga dinga hetthei khat in eidalhah na chunga i-it soh kei diu katahsan in, adalhah a insung mite jong lungmon lhamonna anei theina dingin Pathen henga ana geldoh u hite ti jong chu iga phondoh u hintin. Aban le tuni a chu eiho Churachandpur District gamkai sunga jong hi Zomi ho lamkaina a total shutdown um ding ahi. Pu Vungjagin Valte kithana chunga tuni chan geiya government in nahsah lou tah a koi a, imacha justice aum thei lou jeh in, ahithei ahile hiche ho a justice akimu a, separate administration mu theina dinga hi kilungtoh tah in pangkhom u hitin, total shutdown bol u hite, tia chu thulhuhna aum dungjuiya UKNA hon jong thuphon ahin bol uvin, chule Kuki Student Organization ho lamkaina a KIC, KCA, KKL, KWU, Kuki Women Human Right hon jong hita chu thulhuhna ana lah dungjui uva, KSO mopohna dungjuiya chu hiche ana kitosotna muntina Kuki chate umna jousea chu total shutdown ana kikou uva, muntina gari khatcha jong lhai thei lou ding tia tohgon ana kinei chu tunia chu lolhing tah in ana kibol e ti ho jong chu mu ahin, Churachandpur District sung chu ivetna hile tuni tobanga shutdown kitup tah a umna ho chu umlou ahin. Masanga chu hiche tobang shutdown ibol uva ahile noilang, sahlang, lhanglang ti ho hi um ji ahin, noilang chunglang ti ho hi um jing ahin, ahinla tunia chu kilungtoh tah in anoilang achunglang umlouvin phatetah in ana kikhah in, ahinla akah lah khatna khamna thei bol ho vang chu ana kinau ve ti ho jong chu mu ahin, hiche tilouva vang chu hiche tuni total shutdown kibolpa, Churachandpur District sunga kibolpa chu alolhing lheh e ti chu iga het thei diuva ihin phon u ahin, chule Pu Vungjagin Valte aloinu ahin, achapa ahin, tunia jong chu Kuki Women hon vilhahna jong aga neiyuvin, lhamon ho jong aga neiyuvin, hitia hi ikisupport teng uleh kanam mite ho, igenthei ihahsatna ho jong lungmon lhamon um ahin, igenthei ihahsatna ho jong kiheidom ji ahin. Ahinla, inam sunga genthei hahsatna itoh lai uva, eiho khat le khat ihung kikhen chom uva, nang Zomi, kei Kuki, nang Hmar, nang Vaiphei, nang Simte tia ihung kikhen teng le hin, ipohnatna jong hi sang dehset ahi ti hi kiseidoh nomin, hiche tobanga hi ucha ihinau, khat le khat ihina pau hi approve bol chetchetna, khat gentheina khat in kithopto jing uva ahile chun, tuni ilolhin sang uva jong hi separate administration chan geiya jong hi ikilungto uva ahile bailam chakhen a imu diu, phatetah a ipankhom diu ahi ti pa chu ga seidoh nom ahin, tunia jong hi Pu Vungjagin Valte achapa le aloinu jong ichan ham khat a alhamon diu hi katahsan in, tuni chan geiya ama ahung molliamna jong hi sot thim ahitan, ahinla hi tuni tobanga hitia imi isa, i sopi i sanggam in hitia eihin vil a, eihin lhamonna ho tobang ho hi, khuti tah a na um lou, eima ham kibahpi ahilou vaile, i phungchanpi ho bou in hitia chu eihin lhamon jong hi lhamonna khat ahi nai, ahinla i lhamonna hi kim tahtah thei lou ahi. Hijeh chun khat le khat akikhen thei Kuki chate i um pouve. Hamjat chom chom tho jong leu hen, i bonchauva ucha khat ahi ti pa hi vetsahna hitia hi kiloikhomna jat chom chom in jong ihin kithopi a, ihin lhamon teng le hin i lhamonna hi len ji ahi ti hi ka seidoh nom in, tunia jong chu sahlang, lhanglang, noilang, chunglang ti um lou hel a, khat a i hung pankhom uva, ban i bol uva ahile, army ho nasan gei jong kinungno jou ahin, hiche tobanga hi ka nam mite ho mun chom chom a um ho jouse jong thakhat a pangkhom u hitin, lungkhat tah a ding leu hen, government jong kinungchon ding ahi. Tunia Kuki chaten i thum pau jong hi baicha khen a i mu thei u ahi ti chu i ga phondoh thei u hintin, tuhin Kuki le Tangkhul ho kiboina lang ga sei kit leu hen. Hiche langa kiboina ti le hen Kangpokpi District sung hi tu le tu a hi Milong ho hin keiho gamsung ahi ti ho chan gei jong hi thuphon aneina ho jong hi akimu jep jep tan, phamo akisa lheh jengin. Hiche thilsoh i het diu ahin, Changoubung thil, Changoubung kitina lang ho hi athengtah a chu Kangpokpi District in ahop ahin, Kangpokpi District sung ahin, ahinla tua hi Milong ho hin Naga ancestor land, keiho gamsung ahi, keiho gamsunga refugee ho ana cheng ahi ti ho ahi, ajat jat hi narrative asem uvin, i lunghanna diu le eiho thangtom theina ding jat jat hi thu asei uve ti ho jong hi mu ahin, hinla ka nam mite ho hichea kinel a social media dunga mi lunghanna ding sei a, mi ga eng hova hi galjo ding ahipon, thil ijakai i tup pau hi phatecha in focus bol u hitin. Hiche pa hi hoitah tah a vetup leu hen, hiche teng le chun amaho hi i gamsung uva ahung chen teng le i khut noiya kun thotho diu ahi ti pa hi lunggel nei a, tin le ha tho a i pan diu ahi ti hi ka seidoh nom in, janhi hiche Changoubung langa thilsoh pen chu ahile, Kholen ho hin, Tangkhul ho hin, hitia chu ban abol u ahin. Hiche ban abolnauva hi alangkhat a hiche lamlen a i kikhen u ahin. Hi avetsahna dingin, hiche lang side hi eimi gam ahitai, hiche lang side hi Tangkhul ho gam ahitai, alaiya chu highway che ahin. Ahinla, hiche Tangkhul ho chun amaho lang kibol talouva chu, hiche Changoubung ho kho hung potdohna lampi laitah chu akhahpeh jeh uva chu, eimi ho chun ana thoh theilou jeh uva chu boina ana soh ahin, ahinla amaho gamkai seh seh chu kisem uva lang le, imacha boina ana umlou ding ahi ti jong hi i ga sei nom u ahin, i hung kihilchet nom u ahin, mi khenkhat in janhi i hin seinauva chu aboina chungchang imacha na seidoh poi, i panlah ding dan bou na sei ti loi i um jeh uva chu i ga sei u ahin. Ahinla, hiche i hung kiboi uva chu, hiche Tangkhul ho tehsepi khat hi, a ipi alunghanpi ahi tadem, mi khulanga kiboi a, aman hichea hi Kuki chate pipe long satse dinga chu gamla a ga kon gunsetna, hiche hona hi pipe long ho aga satse e ti pa chu i mu tei diu ahin, a video ho jong chu hung viral ahin, ama keu ahipon mi ni le thum chu kitho khom uva, hitia chu pipe long ho aga satse noi. Hiche tobanga hi min thil khat ahin bol teng le i ga sei nom pen u chu ahile, min thil khat bol tahtah ding ati teng le i melma hi iti alhahsam thei dem, iti kibol hen lang hile, alhahsamna khat ahi thei dem ti a key point ahol u chu. Eiho chun tuni a hi Meitei ho toh kiboi vang uva hi, tuni chan gei a pipe long jong i satset kha nailou u, a tui nehna ho jong kisuhsetpeh lou, a thil alo lutna lamlen ho nasan gei jong nomtah a kihonpeh nalai, tuni chan gei a hi transportation boi nailou chu Meitei gamsunga khu kikhahpeh nailou. Ahivang janhi a pungkah ijat ham khat i ga kiboi uva ahile hiche Tangkhul ho hi galhailut nauva hita chu Kuki chate tuinehna ho, lamlhahna ho, tin ding agot jing kei u hi chu. Hichea FNCC kiti ho loi jong hin thusoh ahin bolnauva, press statement ahin bolnauva asei u chu ahile, peaceful democratic expression under banner of United Naga Council, UNC noiya peaceful democratic expression kibol ahi, ban kibol ahi bouve ti hi chu. Peaceful bol chun iti dana janhi a hichea numei khat min a insunga hotel kibol a, a insunga dukan bol khat, i atile peaceful democratic a protest bol ho ahiloule ban bol ho chun hiche ho aga kaidoh uva jep ding agot thei u ham na. Hiche chu Tangkhul ho aphatlou dan u hi, Meitei ho ikinah lai uva Meitei hon thudihlou tahtah thusoh abol tobang uva chu tunia jong hi, hiche FNCC kiti ho hi Meitei lamkaina hi chu, hiche ho hin ahin lamkai uva hita chu Kuki chate set theina dinga hi Melong ho athumop uva, Tangkhul ho athumop uva, hita chu aban ban a hi atil, atil, atil uva Kuki chate themmo chansahna dinga hi, themmo chansahna ding te a hi tohgon anei jing u hi chu. Hijeh a chu janhi a hichea leader pa jong hi media jat chom chom interview agabol uva, ipi bola nang hitia hi nagabol ham tile sei ding ahet lou chu. Na, sei ding ahet lou chu. Tua jong chu FNCC ten thusoh abolnauva chu peaceful expression ti chu peaceful ban kibol ahin, democratic ahi dungjuia chu Naga te chenna sung sese, Tangkhul ho kachenna sese, UNC in ahopna sung sese ati hi chu. Ati nalai chu, ahopna sung sese ati chu. Atile chun Kuki chate chenna ahop lou pi chu la. Ipi bola hichea chu peaceful ati uva, hichea mi a insunga dukan bol jong chu eng sana gakaidoh a, hita chu ana eng bol. Tua hiche hi custom dungjuia kisei hen lang hile, insung ahung lutna hiche tobanga numei ahin eng bol a kisat lih jongle, ama chunga hi a case kitan thei lou. Ajeh chu ipi jeh ham tile, aman in ahin bulu chu la, mi insunga hung lut chu, akot kha ahin kana le sat lih jeng thei chu, hiche tobang chu Indian Penal Code na chu a case kitan thei lou chu. Ipi jeh ham tile, ama chu attempt to murder case hi thei chu. Tunia jong hiche hi eihon imacha khuti tah a isei lou chu. Eiho khat in, eiho lamkai ho khat in hiche tobanga hi Tangkhul ahiloule Meitei numei khat hitin gakaidoh u hen lang hile, tunia hi ichan igei diu hitam na. Ichung uva hi i-en thah got kit diu ta chu. Hiche tobang chu ahin, ahinla eiho hin tuni chan geiya imacha kisei kit lou chu, hiche ho chu kidon kit talou hi chu. Aban le South Changoubung Village Authority hon thusoh khat ahin bolnauva chu ahile, condemnation ho jong ahin bol uvin, hiche Village Authority in janhi thilsoh ho peaceful ahilouva ahile, hitia coexist hina chunga, ti chu khat le khat chenkhomna chunga deilou umtah a, hiche tobang action kibol ho, hiche tobanga kinoise tah a thil kibol ho hi keihon phamo kasauve. T Kholen hon nathilbol u, naban bol pau hi dih kasapoi, UNC noiya ban nabol uva, hitia keiho khoa nahung uva, keiho lamlhahna nahin tinpeh pau hi keihon phamo kasauve ti jong hi, South Changoubung ho jong hin thuphon abol u hi chu. Ajeh chu amaho thilbol dihlou chu. Amaho gamsunga lampi anop mo le highway chu khah tahtah. Highway khelkhel hitalouva, Changoubung ho lamlhahna, alampi nasan gei jong ahin khah jeh uva chu. Mi phabep pi chun ana deilou jeh uva chu, ana kinoto uva ahile, boina ana lhung ahin, jana jong chu, Tangkhul ho hin chemcha ahiloule gophel ho kipoh ahi, gari alhei le uva, jukham puma chu alhei le ule, eimi gollhang hon, tahchapa hon ana kham uvin. Hiche teni jong chu agari akailha uvin, agari jong chu alekhup uva ahile, asunga chu ju tampi jong ana mandoh uvin, police hon ana kilah tauve. Hiche athil matdoh ho chu police station a ana polut tauve ti ho jong chu mu ahin, hiche tobanga hi Tangkhul hon einoise dan ahiloule ichenkhompi ho hin einoise mong mong ahin, ahinla tuni chan geiya Kuki chate khatna i dinkhom theilou pa vang hi lainat um tah ahi ti ahin, khatna dinkhom mala la hichea Michael Lamjathang kiti pa hin ipi ana sei kit tam ti ahile, Zomin shutdown abolin, Nagan jong shutdown bolin, Meitei in jong shutdown abolin, ahinla hiche shutdown kibol Manipur gamsunga Meitei, Zomi, Naga hon tunia shutdown kibolna hi Kuki virus in effect ahi jeh ahi, infection ahi jeh ahi ti chu Kuki in atohkha ahi jeh a chu hiche tobang ban hi ana um ahi. Kuki chate chu virus ati hi chu. Reason Kuki virus infection ti hi chu. Ipi bola tunia hi hiche tobang Meitei in ban abol ham, na, ban akou ham. Ahilouva ahile Nagan ipi bola ban akou ham. Ipi bola Meitei in ban akou ham. Hiche ho hi Kuki virus jeh ahi, ati hi chu. Lamjathang phatetah in kingai inlang. Tunia Meitei hon hiche ban akouna pau hi Kuki ho jeh ahipoi. Hiche hi hoitah a gel inlang, ipi bola ahin patdoh u ham, ipi bola ban akou u ham tile, chapang ni kithana jeh a chu ban akou u ahin. Ahile Naga ten ipi bola ban akou u ham tile, amaho le amaho kithana, mi ni Kuki chate hisah a target ana bol uva, ana tha uva ahile, amaho le amaho ana kithat kha. Hichea chu molpho ding kichatna mana chu Kuki chate angoh uva, CM in jong thusoh abol a, Deputy CM in jong a tweet na ho jong chu namu soh kei ding ahin. Hichea chu Kuki chaten athat ni tina jong umlou ahi. Ahinla Tangkhul hon, Tangkhul le Meitei in narrative chom a ahei jeh uva Kuki chate angoh thu ahin. Hiche Kuki chate angohna chung uva chu Kuki chate ahi, nati ahin, nang le na party hon nasei thu ahin, ahinla hichea Tangkhul mi ni thatte jong chu amaho le amaho kithat ahi ti hi nahet ngai chu. Hijeh a chu tunia Tangkhul hon ni thum sung UNC lamkaina a shutdown abol u hi chu. Hiche jong chu Kuki ho jeh hilou. Meitei in akouna jeh jong hi Kuki ho jeh hilou. Ahile Zomi hon aseina jong hi Pu Vungjagin Valte chu Kuki in athana hisah ham jongsan. Tunia hiche Pu Vungjagin Valte thina jong Meitei hon atha chu la, na party hon tha chu me, Arambai Tenggol hon. Hiche hon ana khet lih lel u chu, hung kijen, hung kijen a, damdoh jou louva, ana mol lem hi chu me. Hiche chu Kuki chaten angoh kit a. Henge Kuki min a thi ahi nai, ahivanga athat chu Meitei ho ahi. Hijeh a chu amahon tunia hiche tobang thilsoh um a, ban kikou, shutdown kibol hi bou chu. Hichea chu Kuki hung kingoh teitei. Hichea athu post mong mong jong hi kom tah a um hen lang kivetpi le thanop um ahi. Hiche ho thu akijah teng le hin, midang ahile khohlou chu. I melma chun asei ding mong ahi, ahilouva ahile kidoupi te chun ilunghanna ding asei ding mong ahi ti thei ahi. Ijat chanpi khat, inam chanpi khat in hiche tobanga bol ding hetlou mana, mi gam a kikisel a, i melma lah a kikisel a, i mi i sa kidem a, hitia ajat jat kisei pa vang hi nommo ahi ti kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tua hi, hitia village khat le village khat kiboi jeh a hi government in curfew akoi ahitan, curfew hi itiham khat a ahung kinit kit louva ahile chun, hiche hi internet shutdown ho jong hung um maithei ahin, ahinla janhi kiboina ho sanga chu tunia hi phadeu a kimu ahitan, hijeh chun khuchi chan gei ahung gei ding vang hi tahsan ahipon, Kangpokpi District gamkai sunga Changoubung langa kiboina jeh a chu tuletua hi government in jong nilhah lang pung 6 ma pat a hi, hitia chu curfew akoi pan e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Ahile tuhin Sadar Hills a kona, Sadar Hills Chief Association ho a kona hetsah le thuphon atiuvin. Hichea amahon hetsah le thuphon ahin bolnauva hi gave leu hen, kangailut kanam mite, adeh a Sadar Hills Kangpokpi District sunga cheng Kuki Zo chate henga ihetthem nadiu le ikiginthem nadiuvin Sadar Hills Chief Association in thuphon ahin kinei in ahi, ti hi ahin phong uvin. Abana seibe nauva chu chenkhompi ibe teuvin, ibe teuvin da Tangkhul ho seina ahi o. Ibe teuvin ni thum shutdown akou pen u chu nikhat ache tan, hiche jan hi asei u ahi jeh a chu nikhat ache tan ti ahin, tuni a kisei hen lang hile chun ni ni ache tan, hiche sunga hi chingthei tah a i um diuvin i kitem uve. Ibe teu thilbol hi thil khat sohdohna dinga abol u ahin, athangkam u hi chotpelpeh lou dingin lungdeh hat tah a panlah dingin i kitem uve, ti hi ahin, aseibe kit nauva chu Changoubung khosung laitah a boina asem u jong lamkai le lamkai cheng jong kihoulha thei talou jeh in DC in 144 CrPC akoi tan ahi. Injo a isei pau chu ahi na, curfew chu mi nga khel kiloikhom thei lou ding, mi thum mi li hita chu group a umkhom thei lou ding tina ahin, akoi tan ahi. Molbong, Thingbong, Choi, Samsau, Samchom ho jong i kikhindoh jep diu. Chule hiche sunga hi Molbong, Thingbong jong i voh poh lou diuvin i kihetsah un ahi. I hetthem jeng u chu na, hilai kah chu Molbong, Thingbong i ti teng le chun eihon i hetsah u ahin, Malchom u ti a i sei ho, hiche ho chu i suhpoh lou diu ahi, tina ahin, abana chu ahile, achaina aseina uva chu chingtah le lunglim gehcha a, lungneng a galjou dingin Sahilka in thuphon ahung kinei je. Ahinla, aphat dungjuia Molbong, Thingbong, Choi jouse lim gehcha khosa dingin i kihetsah uve, ti hi chu. Kikhindoh jep ding ti vanga chu, kikhin mang keiya dalhah ding tina ahipon, hoitah a kiging u hitin, itiham khat a panlah ding ahi ti ahile, vaigei lou hela, pan ilah jeng theina dinga kigingsa dem a i um diu ahi ti pa chu, tuni Sadar Hills Chief Association in thuphon ahin bolna. Hiche chan chu ahin, hithei hen lang hile Kangpokpi District jong hi, Kangpokpi kipai jeng hen lang Sadar Hills District ahilou le, Sadar Hills a hi kiminvo jo hen lang hile. Tuni a hi eihon, Meitei ten agam min, akho min asahna ho hi i suhmang thei u ahitan. Churachandpur ti bang chu Lamka Songpi ahilou le, ipi ham khat a i kheldoh diu. Moreh lang ho bang hi, amin chom khat a i kheldoh diu. Tengnoupal chu ahile chun Tengnoupal chu eiho min ahitan, akhoh pon. Ahinla, Chandel ho bang jong hi amin khel theina ding tohgon khat kinei hen lang hile vang hi eiho dinga thilpha ahi ti pa chu neocha i ga sei beu ahin, tu le tu a hi hiche area a jong hi CoTU phatetah a duty po jom kit ta ding le, amopohna ho jouse kinunglah kit ta dinga hi 20 April 2026 a chu ngamdetna ana um ahitan, hiche dungjuia hi tu le tu a hi CoTU in jong hiche lai area boina ho a hi pan phatetah a lah jing ahi ti pa chu mipin i ga hetthem na diuva in sei u ahin, amasa a chu, mass resignation ana pe uva, panmun a kona hai dinga, Kuki Inpi le haosa ho henga hi lekha ana thelut u ahin, ahinla, hiche chu pompehna ana nei talou jeh uva chu kipom theilou ding ahi. I gam boina kichai nailou ahin, CoTU kiti hi Meitei gal a dinga hung kiphudoh ahin. Hiche separate administration a kimu tokah in kisumang thei ponte tia chu ngapdetna ana nei kit u ahitan, tu le tu a hi CoTU in jong amapohna phatetah a pan ahin lah kit ahitai ti chu i ga het theina diuva i phon u ahin, hiche highway pa chu ahin, Changoubung chu hiche side hi ahin, hiche lang side sese hi eimi umna ahin. Hiche jet langa umna lang side sese hi, hiche lang ho jong hi chu, hitia hi Tangkhul ho umna hi kit chu. Hiche ahin, hijeh a chu Tua akiboina laitah chu hiche hi Changoubung a kona lampi hitia hung suh, highway hung potdohna pa hi atinpeh jeh uva chu boina chu ana sang kha a, mipin ana thoh nom lou uva, keiho lang khelkhel nahin bol uve ti jeh a chu boina ana um ahi ti pa chu ihetthem na diuva iga phon u ahin. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a Manipur gamsunga kiphinna jat chom chom um ho ihet theina diu le tunia Lamjathang in Naga ho ahin, Meitei ho ahin, Zomi ho ahin, akiphinna a reason chu Kuki chate ahi. Kuki virus in atoh khah jeh a hiche ho sese chun tunia Manipur gamsunga shutdown abol ahi ti ahi. Ahinla Lamjathang in ahet ding khat chu hiche ho jouse hi hoitah a gel le chun abona ahung kondohna hi nang tobang lunggel nei ho, Biren le nachankhompi Arambai Tenggol ho jeh a hiche thilsoh hi hung pengdoh ahi ti hi nahet theina ding le mipin ahetthem theina ding, nang jouse a chu Kuki chate kichon lou ding ahi ti hi hetthem theina ding a hilchetna iga bol thei u hiche chan chu intin tuni Kuki News in ve a hin ngai ho jouse nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.